Rhodri Plac o History Points dwi. Dyn ni wedi creu QR codes ar gyfer 2,300 o leoliadau rhwng Cymru erbyn hyn. O'n i wedi clywed sôn am Dorothy Miles fel dynes o Dre Ffynnon. Ac o'n i methu ffeindio lle yn Tre Ffynnon oedd wedi cael ei geni. A wedyn, ddaru un o'n ymchwilwyr ni, Hazel Pierce, ffeindio bod wedi symud efo'i theulu pan oedd hi'n blentyn i Westbourne Avenue yn Rhyl. A wedyn nes i cysylltu efo brechnogion presennol y tŷ, ac oedden nhw'n falch iawn i gael codau QR tu allan i'r tŷ, fel bod pobl gallu cael hanes Dorothy Miles ar eu ffonau clyfar wrth nhw gerdded heibio. Ac o hynny wedyn, dyn ni ofyn sy'n bosib gael Plac Porffor ar y tŷ hefyd, ac rwan dyn ni o diwedd y gweld hynny'n digwydd.